السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا ويقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار والعياذ بالله Bersyukur kita kehadiran Allah Tabaraka wa ta'ala Rabbul Izzati wal Jalalah Yang telah memberikan kepada kita Rahmat dan taufiknya Dan juga telah memberikan kepada kita Karunia dan keni'matan Keni'matan yang tiada tara Karenanya Allah subhanahu wa ta'ala Firmankan di dalam Al-Quran Qul bifadlillahi wa birahmatih Fabidhalika falyafrahu Fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un katakanlah dengan rahmat dan karunia Allah tabaraka wa ta'ala ini maka bergembiralah kalian di atasnya huwa khairun mimma yajma'un karena sesungguhnya itu lebih baik dari apa yang kalian kumpulkan Salawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan alam nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah berjuang berdarah untuk menyampaikan risalah Islam ini kepada umatnya lantas kita sebagai umat nabi sallallahu alaihi wasallam juga harus berusaha untuk Mengamalkan kewajiban-kewajiban yang telah Allah Taala Ta perintahkan, dan semoga salawat ini juga tercurahkan kepada keluarga keluarga beliau dan kepada para sahabat dan kepada orang-orang yang senantiasa mengikuti beliau hingga akhir zaman, Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang senantiasa dirahmati dan diberkahi oleh Allah tabaraka wa taala sejatinya orang-orang yang akan mendapatkan ketenangan rahmat dan dimuliakan oleh para malaikat ialah mereka yang mengkaji Al-Qur'an ialah mereka yang mempelajari Al-Qur'an ialah mereka yang mengkaji hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah mereka yang berusaha bagaimana caranya mengenal Allah tabaraka wa taala serta bertaqarrub kepada Allah tabaraka wa taala nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadisnya majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatnun Allah wa yatadarasunahu bainahum إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده tidaklah suatu kaum berkumpul دي صلاح satu rumah الله تبارك وتعالى ملاين كان من القرآن ثم من Lalu mengajarkan Al-Quran tersebut Illa nazalat alaihimu sakinah Melainkan mereka Akan diberikan ketenangan oleh Allah Tabaraka wa ta'ala Wa ghasyiat rahmah Mereka akan juga dinaungi Atau dilingkupi para malaikat-malaikat Allah Tabaraka wa ta'ala Wa hafat malaikah dan juga para malaikat pun akan melingkupi mereka wa zakarahumullah fi man indah dan Allah tabaraka wa taala akan menyebut-nyebut mereka di sisi para makhluk yang dimuliakan di sisi Allah tabaraka wa taala. Ma'asyiral muslimin sidang jemaah Jumat yang senantiasa dirahmati oleh Allah tabaraka wa taala. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari dan Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dikisahkan bahwasanya ada tujuh golongan ada tujuh golongan yang Allah tabaraka wa taala akan berikan naungannya pada hari kiamat yang nantinya di hari tersebut tidak ada lagi naungan yang bisa kita dapatkan apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sabatun Yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zillah illa zilluh Tujuh golongan yang Allah tabaraka wa ta'ala akan naungi mereka Pada hari di mana tidak ada naungan kecuali naungan dari Allah tabaraka wa ta'ala Perlu disyarahkan tentang apa itu sabatun Yang ada di dalam hadis ini Penyebutan jumlah tujuh tersebut Sebagaimana yang disebutkan oleh hadis ini tidaklah merupakan pembatas sehingga tidak dapat diartikan bahwasanya golongan yang akan Allah tabaraka wa taala lindungi pada hari kiamat Allah tabaraka wa taala akan berikan naungan kepada mereka pada hari kiamat hanya terbatas pada tujuh saja tidak menurut ulama ahli usul istilah ini disebut dengan mafhumul adat ghairu murad yaitu mafhum dari adat atau bilangan itu tidak dimaksudkan terhadap adat atau bilangan tersebut sehingga apabila disebutkan tujuh bukan berarti hanya tujuh saja yuzilluhumullahu fi zillih mereka akan Allah tabaraka wa taala berikan naungan pada hari kiamat ada pendapat yang batil yang mengatakan bahwasanya mereka pendapat yang batil Bahwasanya mereka mengatakan tujuh golongan tersebut hanya sebatas dilindungi dari matahari. Jadi maksudnya antara mereka dan matahari terdapat Allah tabaraka wa taala. Ini adalah pendapat yang batil karena Allah azza wa Jal adalah yang maha segalanya. Ma'asyiral muslimin sidang jemaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa taala. Pada hari kiamat manusia akan sangat membutuhkan perlindungan dari Allah tabaraka wa taala pada hari itu mereka seluruhnya dikumpulkan di tempat yang sangat luas tidak ada naungan di hari tersebut selain naungan dari Allah tabaraka wa taala mereka akan dikumpulkan dalam keadaan tidak berpakaian tidak memakai alas kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadisnya, "Ya ayyuhan nas, innakum tuhsyaruna ila Allah hufatan ghurlan." Wahai manusia, sesungguhnya kalian akan dihimpun pada hari kiamat menuju Allah azza wa jal dalam keadaan tidak beralas kaki, tidak berpakaian dan tidak dikhitan. Kemudian matahari akan Allah tabaraka wa taala dekatkan di atas kepala-kepala manusia hingga peluh keringat bercucuran membasahi tubuh manusia. Sebagian manusia ada yang terendam sebatas mata kaki mereka. Ada juga yang terendam sebatas lutut mereka. Ada yang sampai pinggang, bahkan ada yang sampai ke mulut mereka tenggelam mereka dengan keringat-keringat mereka. Sesuai dengan amalan-amalan mereka yang mereka lakukan pada saat di dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tudna asy-syamsu yaumal qiyamati minal khalqi hatta takuna minhum kamiqdari mil." Pada hari kiamat, matahari akan Allah tabaraka wa taala dekatkan kepada seluruh makhluknya hingga hanya sejarak satu mil. Ma'asyur muslimin Sedang jamaah Jumat Yang senantiasa dirahmati Oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala Namun Apakah kita termasuk dari golongan Yang Allah Tabaraka wa Ta'ala Akan berikan naungannya pada hari kiamat Siapakah mereka Tujuh golongan yang Allah Tabaraka wa Ta'ala Akan berikan naungan tersebut Golongan yang pertama yang disebutkan di dalam hadis ini adalah al-imamul adil al imamul adil yaitu seorang imam yang adil sejatinya mereka adalah pemimpin-pemimpin yang tunduk dan patuh dalam mengikuti perintah-perintah Allah tabaraka wa taala tanpa melanggar atau melampaui batas dan tidak menyia-nyiakan sesuatu yang mereka buat begitu juga pertanggungjawabannya akan dituntut oleh Allah tabaraka wa taala pada hari kiamat sesuai dengan sabda nabi sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi setiap kalian itu adalah setiap kalian itu akan diberikan pertanggungjawaban maka di setiap pertanggungjawaban itu akan ditanya oleh Allah tabaraka wa taala pada hari kiamat kemudian golongan yang kedua adalah wasyabbun nasha' bi ibadathillah yaitu seorang pemuda yang tumbuh dalam keadaan ia beribadah kepada Allah tabaraka wa taala dalam sebuah hadis dari sahabat Salman Al Farisi radhiyallahu taala anhu disebutkan afna shababahu wa nashatahu fi ibadatillah dia menghabiskan waktu mudanya dan rajin dalam beribadah kepada Allah tabaraka wa taala pada umumnya Seseorang saat masa-masa mereka muda akan lebih condong kepada kejahatan, melakukan kemaksiatan dan perbuatan-perbuatan yang melanggar syariat. Namun sebaliknya, ada orang pada saat masa mudanya ia justru mengekangkan hawa nafsunya, melawan hawa nafsunya dan beribadah kepada Allah Taala. Orang seperti inilah yang akan Allah tabaraka wa taala lindungi dia. Kemudian golongan yang ketiga yaitu warajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Itu seorang yang hatinya bergantung pada masjid. Dalam riwayat At-Tirmizi disebutkan warajulun kana qalbuhu mu'allaqan bil masjid. Jika keluar minu hatta yaud ilaih. Seorang laki-laki yang hatinya terpaut dengan masjid Apabila ia keluar dari masjid hingga kembali kepadanya Hal ini menunjukkan tentang rasa cintanya kepada masjid Untuk salat, zikir Kemudian bertakar kepada Allah Tabaraka wa ta'ala Kemudian Di dalam penggalan hadis ini Ada kata rajulun yaitu seorang laki-laki. Di dalam hadis ini hanya terbatas pada laki-laki saja. Karena sejatinya perempuan tidak diperintahkan untuk meramaikan masjid-masjid Allah tabaraka wa taala dalam artian untuk melaksanakan salat berjamaah di masjid. Namun dianjurkan bagi para wanita muslimah untuk melaksanakan salat di rumah mereka yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam khairun lahunna dan rumah-rumah mereka itu lebih baik bagi mereka sedangkan bagi laki-laki diwajibkan untuk melaksanakan salat berjamaah di masjid akan tetapi apabila mereka seorang wanita muslimah meminta izin kepada suaminya kepada ayahnya maka orang tuanya atau suaminya hendak-hendaknya memberikan izin kepadanya tentu dengan syarat-syarat yang tidak menimbulkan fitnah pakaiannya yang harus tertutup kemudian memakai tidak boleh memakai parfum atau wangi-wangian apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la tamna'u nisa'akum al-masajid wa buyutuhunna khairun lahunna janganlah kalian melarang istri-istri dan perempuan untuk datang ke masjid akan tetapi rumah-rumah mereka itu lebih baik bagi bagi mereka. Ma'asyiral muslimin sidang jamaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa taala. Kemudian golongan yang keempat, wa rajulun aw rajulan tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi Dua orang yang saling mencintai karena Allah tabaraka wa taala, ia berkumpul karena Allah tabaraka wa taala, lalu berpisah juga karena Allah tabaraka wa taala. Saling mencintai karena Allah tabaraka wa taala memiliki keutamaan yang sangat besar. Bukan hanya mereka akan dikumpulkan dan diberikan naungan, bahkan mereka akan diberikan mimbar-mimbar dari cahaya oleh Allah tabaraka wa taala pada hari kiamat sebagaimana hadis dari Abu Dzar radhiyallahu taala anhu bahwasanya ia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah azza wa jalla berfirman almutahabbuna fi jalali lahum manabir min nurin yughbituhum an-nabiyyun wasyuhada orang yang saling mencintai berada dalam lindunganku diberikan kepada mereka mimbar-mimbar dari cahaya yang dicita-citakan oleh para nabi dan syuhada. Kemudian golongan yang kelima, warajulun, warajulun da'at imra'atun mansibin wa jamalin, fa inni akhafullah. Seorang laki-laki yang apabila diajak berzina oleh seorang wanita yang memiliki kedudukan yang memiliki paras yang cantik lalu laki-laki tersebut mengatakan sesungguhnya aku takut kepada Allah tabaraka wa taala hal ini bukan hanya berlaku pada laki-laki saja namun juga berlaku pada wanita-wanita muslimah disebutkan laki-laki sebagaimana yang disebutkan dalam Al-Qur'an yaitu yang dikisahkan oleh nabi yang dikisahkan dalam Al-Qur'an kisah nabi Yusuf alaihi salam ketika beliau diajak oleh seorang istri penguasa pada waktu itu untuk berzina namun beliau menolaknya kemudian golongan yang keenam warajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimalu ma tunfiqu yaminu yaitu seorang yang bersedekah dengan sesuatu lalu ia menyembunyikannya hingga diibaratkan tangan kirinya tersebut tidak mengetahui apa yang diinfakkan apa yang disedekahkan oleh tangan kanannya menyembunyikan sedekah dalam Islam memiliki, memiliki keutamaan tersendiri yaitu dapat menjauhkan diri kita dari sifat riya dan sum'ah maka sangat dianjurkan untuk kita bersedekah dalam keadaan sepi atunyi tidak terang-terangan. Namun pada saat-saat tertentu diperlukan memberikan sedekah secara terang-terangan. Misalkan di suatu tempat ditapati orang-orang yang ada di tempat itu sangat sulit untuk mengeluarkan hartanya. Lalu kita dianjurkan untuk mengajari mereka untuk memberikan mereka ilmu bahwasanya infak dan sedekah di jalan Allah itu memiliki keutamaan yang sangat besar. Yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sannafa fil Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man 'amila biha ba'dahu min ghairi an yunqas min ghairi an yanqas min ujurihim syai". Barang siapa yang melalui atau yang memulai sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Islam dengan sunnah yang baik maka diberikan pahala baginya dan pahala bagi orang-orang yang mengamalkannya setelahnya tanpa dikurangi sedikit pun dari pahala-pahala mereka kemudian golongan yang ketujuh wa zakar zakarallahu khalian fa fadat aynah yaitu seseorang yang mengingat, yang mengingat Allah azza wa jal dalam keadaan sepi lalu orang tersebut mengeluarkan air matanya yaitu seorang laki-laki yang mengingat Allah Azza wa Jal atau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala berzikir dengan hati dan lisannya dan dalam keadaan sepi lalu air matanya mengalir itulah tujuh golongan yang Allah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan di dalam hadisnya yang mana Allah tabaraka taala اكن بريكا او غنيا فدها ريكياما اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشراف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد Ma'asyiral muslimin, sedang jemaah Jumat yang senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa taala. Di khutbah yang pertama tadi kita telah mendengarkan apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan tujuh golongan yang Allah tabaraka taala akan berikan naungannya pada hari kiamat. Pada khutbah yang kedua ini Khatib akan menjelaskan secara ringkas yaitu hadis yang berkaitan dengan golongan atau orang-orang yang pertama kali Allah campakkan ke dalam neraka. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda inna awwal an-nas yuqda yawmal qiyamati alayhi rajulun ustushhida fa utiya bihi fa arafahun fa -arrafaha. Sesungguhnya manusia yang pertama kali Allah adili pada hari kiamat adalah orang yang mati syahid di jalan Allah tabaraka wa taala. Dia didatangkan dan diperlihatkan kepadanya kenikmatan-kenikmatan tersebut. Qala fama amil tafiha. Allah Subhanahu wa taala bertanya, amal apakah yang telah engkau lakukan dengan kenikmatan-kenikmatan tersebut? قال قاتلت فيك حتى استشهدت قال كذبت يا من جاب اكبر برن سمت متى كَرْنَا ان وهي الله تبارك وتعالى أَتُو اكمه الشهيد الله سبحانه وتعالى لَلُو بِرْفِرْمَنْ كذبته أَنْكَو بِرْبَانْ ولكنك قاتلت لاني قال جريء فقد قيل Lalu engkau berperang supaya dikatakan seorang yang gagah berani. Memang demikianlah yang telah dikatakan tentang dirimu. Kemudian Allah SWT Taala memerintahkan malaikatnya untuk menyeret dia agar dicampakkan ke dalam neraka Allah SWT. Taala. Kemudian golongan yang kedua, yaitu rajulun ta'allama al ilm, walmahu waqar al Qur'an fa bihi fa ni'amahu fa arafah. Berikutnya orang yang Allah Tabarak wa Taala akan adili adalah seorang yang menuntut ilmu dan mengajarkannya serta membacakan membaca Al-Qur'an. Ia didatangkan dan diperlihatkan kepadanya kenikmatan-kenikmatan tersebut. Kemudian apa kata Allah? Allah bertanya, "Fama 'amilta fiha?" Kemudian Allah menanyakan amalan apakah yang telah engkau lakukan? yang telah engkau perbuat dengan kenikmatan-kenikmatan tersebut. Qala ta'allamtu al-'ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an. Ia menjawab aku menuntut ilmu dan mengajarkannya serta aku membaca Al-Qur'an hanyalah karena engkau wahai Allah tabaraka wa ta'ala. Lalu Allah tabaraka wa ta'ala mengatakan kadzabta walakinnaka ta'allamtal al 'ilma liyuqala al 'alim wa qara'at al-Qur'an liqala huwa qari' faqad kil thumma umira bihi fasuhiba bi ala wajhi hatta ulqiya nar lalu Allah wa Ta ta'ala mengatakan engkau dusta engkau menuntut ilmu agar dikatakan sebagai orang yang alim sebagai orang yang alim engkau mempelajari Al-Qur'an agar dikatakan sebagai orang yang faham terhadap Al-Qur'an lalu semua itu sudah engkau dapati Kemudian Allah tabaraka wa taala memerintahkan lagi malaikatnya agar dilemparkan ke dalam neraka Allah tabaraka wa taala. Kemudian golongan yang ketiga warajulun wasallahu alaihi wa a'tahu min asnafil mal fa utiya bihi fa'arafahu ni'amahu fa'arafa. Berikutnya yang Allah tabaraka wa taala akan adili adalah orang yang diberikan kelapangan rezeki dan berbagai macam harta benda kedudukan ia didatangkan dan diperlihatkan kenikmatan kenikmatannya lalu Allah tanyakan fama amil tafiha amalan apakah yang telah engkau lakukan pada saat di dunia dengan amalan-amalan tersebut dengan apa yang kau dapatkan tersebut qala ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fika fiha lak qala kadzabta dia menjawab aku tidak pernah meninggalkan sadaqah dan infak pada jalan yang engkau cintai Melainkan pasti aku melakukannya semata-mata Karena engkau ya Allah tabaraka wa ta'ala Kazabta Engkau dusta Kemudian Allah tabaraka wa ta'ala Lalu memerintahkan lagi malaikat Untuk mencampakkan dia ke dalam neraka Allah tabaraka wa ta'ala Allahu akibar Inilah yang sangat mengerikan. Kalau saja ketika kita melakukan amalan-amalan yang sangat agung sebagaimana yang disebutkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Salah kita melangkah, salah kita untuk menghadapkan niat ini ke mana. Maka semuanya akan pudar, hilang. Bahkan akan dijanjikan neraka kepada mereka yang salah meniatkan dirinya ketika melakukan amalan-amalan tersebut. Mungkin ini yang bisa kami sampaikan. Semoga Allah tabaraka wa taala memberikan kita kemudahan dalam mengejar mengerjakan amalan-amalan baik. Kemudian Allah tabaraka wa taala selalu memberikan keberkahan di hari-hari yang kita akan lakukan. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات فيا قاضي الحاجات ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين ودمر اعداءك اعداء الدين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر وكوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله